أريد مقولي سلامة كوريا يا ولا كي جمال جيلو هو إذا لا سكسو نقد وناكسن ما أنت محني وضع وحني وضنا كوري وحواي بالبلار كدعوة لقيه بالبلار كوري سوما لوي دفتا كوري أنت لما روا يا دعوة لقيه مقول لك أصبر روا واكن وحاوضا كوري habari zenyu. Mimi nauliza huyu msichana Balbaralka, kila saa mimi nakuona kwa YouTube umevaa suruali ya Hassan Top. Wewe ni mnono, unajifanya unaimba hizo nyimbo na hata una sauti. Kila saa unaingia kwa YouTube, kila YouTube unaingia. وفسر هذه مفسر هذا كودي واحد هذا في البلاركا يوتيوب والباسوق شا أفكار سيد ودري هاي وحسوا حرت سروالك حسن طب سروالك حسن طب ما دينه سروالي حسن طب أنا فا سروالي حسن طب كلا يوتيوب إيو سروالي أوزي فا سروالي إنجينه وحالو قلنا سروالك حسن طب أو سروالك لما كشكرت على ده سروالك كشمك يا وش ويدي سروالك sijawahi muona na suruali nyingine ni hiyo tu ya Hassan Top. Ni mnono alafu suruali ni kubwa. Kila saa ni mdomo na ajui kuimba. واحد هذا أنا مهيس كرتو فنان نقطي مدة كلا سروالك حسطوا داوين هذه وبورنت على ده هاي عرفوا هاي مركو واحد هذا أيضا وحوش إكتا واحد ترى بالبلاركة سومالي بس أتقاني سيلوغا سيكبرت ده أما سمع بالبلاركة وصومالي ndo anajua laki wewe umejua aje. Mimi nimemuona YouTube kila saa mimi niko na YouTube. Namuona kila YouTube nikiingia nataka kuona naona Fatuma Balbaralka. Anaongea na hiyo suruali moja tu ya Hassan Top hawezi toa. Sasa ninashangaa ni nini msichana. Balbaralka ana ma aqoon balse wax ku aqoonsan YouTube walbadaga anoo Kenyan YouTube walbadaga la Fartum Balbaralka way hor maatay dhahday marka balbaralka saasa ku arkay mid kale surualka ay wato surualka buluuga oo weynka ee tiri Hassan Top ay iska leedahay ata tena ajui kuimba anajui kuimba na ana sauti mid kale ta way soo heestaa inay cod leedahay isku milasaan codna malahan بالبلاركة ما قال لي هذا كوتلا مو بالبلاركة تي وتجد يا ده كوكلكل أنا حولا عرب كلا سمعني وي بالبلاركة huyu Balbaralka. Sasa mimi nimesema nitakuja hiyo Somali hiyo mahali unafanyia kazi hiyo unaimba. Nitachukua tiketi nikuje hiyo suruali utoe uvae nyingine utafute nguo ya kuvaa. Wahi tiri ana hada midan ku fasirayo Balbaralka waxa lagu yiri waa ku ma meesha joogto muqdisho ku ma lagu yiri waa ku kasbeeyahay ka wada muga xasadobna Hasatobia. Na Hasatop wasema nini? Hasatop nikienda hiyo Somali atatoa atafute nguo ya kuvaa. Kila saa ni hiyo tu kwa YouTube, ni hiyo tu kwa YouTube atafute nguo zingine za kama yeye ni celeb atafute nguo za uceleb za kuvaa. Hasatop معناه واحد له سروالكي أو معناه بالبلارك هذا ولا معناه سروالك بقى فرتون بالبلارك سروالك جشتي ولا سوق هذا والوسع عنا ولا فرتون بالبلارك نتيجة وسوقنا سوماليا ومان على هاي معناه ويقبض بدأت على هاي مرة بيوتيوب بانجلا ويهود تجنته بعجزة الله كده هذا هاي مثلا هاي دور واحد على فيسبوك مقارنة ده ما أنا فيسبوك في البلارك huyo ako kila mahali hakuna mahali aingianki ma jirta la mero beegala Facebook oo sheegay ma ku arkaa la ari Balbaralka way tagto way tilaabsata kuma makiyaatiga hataa waa way qaana Balbaralka caana taa ku dhaar lagu magali karo alafu tayma no samania manana misho nimesema tu nikienda atatoa ama awache hiyo mdomo mingi awache kushinda akiingia kuingia kila YouTube aache kushinda akiingia afu kazi yake adageeso sabaxliga ana xaare mar hore manay mugo way tiri waxa Balbaralka ada mar daba YouTube ku arkaa lagu yiri goosaga tuma gowde mugo waa kaayay ada waxa sheekada Soomaali waa dhaafto waatan waaga way xanaaqsanta waxa sheekada ku sameeyay utafanyaje ukienda Somali Balbaralka si nitahakikisha amewacha kuvaa hiyo suruali atakuwa anavaa nguo zenye anafaa kuwa za uceleb si kila saa hiyo suruali ya Hasatop kila saa tunamuona na hiyo atafute nguo zingine waxa dhaada ma walba dharkaas ku arna bilis indana naga qars dharkaas ma arki karno ilaada Balbaralka muga heesta Balbaralka udara keen soo heesta tu sa fiican u tu sa Kenya Balbaralka ana miba unaona ni hiyo tu hiyo suruali moja tu ya navanga hiyo ndio hiyo Hasatop ni hiyo tu kan bas egesta Hasatop leedahay gawaran hay waa durdur media ka dud ama sa giti durdur media no me record hii wimbo wa video ka wa durdur media no me record hii movie wimbo ay أتك سيوانة أكو صوت أما
Ana sauti ya kuimba huyu msichana. Adbalad. Hakuna sauti. Dancing kubas. Asa Kuna sauti. hata dance anajua ama? Hakuna sauti, hakuna kudance, hata sijui ni ya nini. Awache kuingia YouTube kila mahali. Wai balbalaka qalir wa ushagani qalir ma haro. Balbalarka ni manona ama? Ana shape, ana figure. war dhaxmilida waa adan ismaal matida u dhahay waa isku dhax furunta u dhahay Dhaxta meeqa kuwa. ha Soomaalida la way ku bisa Oy hoy mugo balbalaka ugu dambeyn maxaa leedahay. hasa maneno misho balbalarka tunasema utasemaje Mtu nini nimesema tu awache mdomo mingi, awache kushinda akiingia kila YouTube mtu anamuona, nguo ana nguo mzuri ya kuvaa hiyo tu hasa top. Alafu kuimba ana sauti ni mnono, ana hata figa. Wasomali vile ni wasupu ako na mwili mzuri, figa mzuri yana. waxa la balbalarka macnaha dhar fiican soo gashaa wala dhar fiican soo gado mid kale gym tag ee caalamiyeed sameer u dhahay ilaa kuma darnaaday wax meel walba hadda tagaado magaca Yurub wax way sheeg waa xanaaqsata meel walba la qofta anagu ma taxay balbalarka ma taqaan maanta anku wadada ku arnay balbalarka balbalarka ma taqaan dhaha koole okay la inta ka hadal balbalarka magaca ka bada qoftan YouTube bangar balbalarka ilmeeyga wixii fiirsanay jooni balbalarka ari dhigo meel walba balbalarka ay war ma tahay balbalarka waa ku day adaajidi wax way ku afurta u shaqa balkalaamiyana sheeg intii ku cunoniyeeya وشاك سماحيلان وشاك رجع هو عارف كيف حملونه بربرارك أنا أفطر نيني جد كي عندك لنا برا أنا سمع بربر أنا أقول جكولا بربرارك لا إله ما دارا فونغا بربرارك أنا أقول عنك نيني إنجياتي جكولا أجي تنبيه وش أواي أنا يو كوكا بربر أنا أقول جكولوكو جكولا بربر زغوس كبكارا إنجوجا كدوكو هوي سماحيلان وانت أنا أقول حلو أنت هذا شيء مقبل بالارك waa تسوق waa سوق meelahan badan ku ruwaye wadada ha waa ka video balbalarka wadada بربر جاكولا ndani ya njia highway balbalarka ni unasema tu unakulanga barabara hata mtu awache kukula barabara chakula anakula njia sio mzuri ambia chakula barabara njia chakula tena ingine niliona unakula chakula kwa barabara, hiyo sio mzuri, hiyo sio ni nini. Sasa kwanza unataka kuharibia dini ya Waislamu, hiyo sio nini. Mnakula kwa barabara watu highway, hiyo sio mzuri. fiirsan sida waa qalbanta xada diinta islaamka sharafa ugu dhicna ku dhada mid kale to wadada laamiga cuntada ku cunis wixii raadinahay waa highway meesh baabuurta badan marayaan cuntada ku cunaysa ku dhada iska dhaaf hoy kaaga sii darati wixii ba taagata baxasato kana oo naga dhumi ya xasatoobiya Asantop na Balbaraka mlikuwa mandugu, mlikuwa mnaishi hapa, mlikuwa Kenya Bantu tu, mkaenda Somali. Sasa simrudi tu huku, mwache kurudi na huko, simrudi hapa Kenya, mkuje mfanyie hapa, mrudi mtoke Somali. rumba dalkas waxay tiri xasato bas la ana qoonna hayo yar wanaga goostay yaa u sheegay balbalarka ku darsan balbalarka ku darsantay suwalkii ku sii raacda liide suwaliyiniya balbalarka finance warudi tu hapa Kenya, watoke huko Somali. wachene ukaenda kupatana huko marka ugu dambeyn maxaa leedahay u sheeg maxay leedahay saxaabta ugu dambeyn marka balbalarka deemada ma joogso tira ugu dambeyn maxay leedahay hasa balbalarka tena akaanza hii maneno mengine utasema nini Akianza nini? akaanza tena mtombe kuvaa hiyo suruali na matobe watu hata sitakuja peke yangu, tutakuja wengi. Sasa tutakosa kitu ya kubwa. Waxa mtaqana wax aan kugu dhahno mtaqana ma waanino okay hada maanta kaliya soo fidisay birta badan oo ku maanayna qabiilkeena oo ku maanayna martaba waxyaalaha camal waa balbalarka horta magacaaga waa bada kowdhe waa tagto wata laabsada la kaska besa ugu soo malkii kiyaantiga ka sheegtay min daafi weyso dadka ma kaliya ku dhawd geli weyso adiga ku taala ahdi amar waalid waa sheekadu tunasalamia sasa unasemia rafiki yangu watu michigo lati micho sawa Balbaraka wewe uache kuvaa suruali ya top bye bye mugo hawaaye hoy abdi horta afka juuqayanka fogowdhe balbalarkay kiyaanka hata waa ku kasbeeyaan ma gashada ma galida laga rabaa ku dhe weli waa joogtaa waxaad leeyahay si kasta waa noqotay soo jireega dhaqanka Soomaalnimada kaga sareyna mugo su'aaladan anagu wadinaga joojiye hawaare sabaxiliga waxa dhalaana macallin ardayga waa dad arday waa jiraan oo sabaxiliga barbaro mugo hadda meesha ku sii sheego dhawaa baray cashirka la ku qaadanayo waa igafa mugo way salaam hoy Imo Shaka Somali
magacayga waa Jamaal Jeelo mana aqaan waqdad waxaan ka dajisan Soomaaliyeed igada qabiil way dabar tare igada qabiil way duleeyay igada qabiil qarama iteeqay